يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا ربي متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وأنس بي يا رب في القبر وحشتي وصلي وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي وآل وأصحابي ماتين بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء
أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب
يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير صدق الله مولانا العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة وذكرنا مما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا بها وتوفنا بالليل وأطراف النهار واجعلنا وجهنا منك يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم لي ولوالدي أصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات أحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا جميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. الفاتحة لحضرة سيدنا رسول الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله وجميع أصحاب سيدنا رسول الله وآل بيت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي. الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه إلى رأي جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يخطب وصاله يقظة ومنام
ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى رب صل على محمد ما لاح في الأفقنا النبارق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد خير الورى شرف الخلائق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أصدق عند الحق ناطق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد بدر نور في الكون شارق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلي وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه الكرام معنا مستولينا
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي السلطان الواضح برهان المبسوط في الوجود كرم وإحسان تعالى مجده وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لكم من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليه مشرف خلقه وجل عبده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عالم الشمالة والغيوب فما جل هذا المنن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها كناف الوجود وطرازت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم شرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الحق في عالم القدس الواسع تجليه القضاء بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب المنيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم لنا منوانا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في حسن على مقام وتنادى في مجره وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علمها قدرت رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي يبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان حرف تعقل معاني الجلال انتشر منهم في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرت آياته في الذكر الحكيم ببشارة وقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
فمن فاجأتك هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ألف صلى الله على زين الوجود من سكن طيبا وخيم في زود. ألف صلى الله على زين الوجود من سكن طيبا وخيم في زود. ألف صلى سلم ضائبا وخيم في داود. ألف صلى الله على زين الوجود من سلم ضائبا وخيم في No
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد رسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبثق في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال شرف الأصلي بوده وحبه ما عطر الأكوان بنشر ذكراه نسيم اللهم صل وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن كيده الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهلي كيده الكرام وصحبه ذوي القرآن صلاة الله وسلام على
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت بيده الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور شرق هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. كل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. لم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى حين قرب عن وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض لنا فيهن بالترحيب أمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. والقدرة كشفت قناع هذا المسرور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور. أنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. حضرة توفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور والممود أبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله محمد يا ربي صل وسلم. النبي يا من حضر يا من حضر النبي زين البشر زين صلى الله عليه
سجدوا صلوا عليه صلى الله عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشره به تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الخطخط كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم عليه وعلى يا جمال الأنبياء يا أكمل الأصفياء يا جمال الأنبياء يا أكمل الأصفياء يا خاتم رسل الصخرة الأكوان
طوية عطية أزلية أنت الذي أعطيت الشفاعة الوافية والخلق حين يلتمسون الأنبياء أنت الذي أعطيت الشفاعة الوافية والخلق حين يلتمسون الأنبياء ثم يقال للآن قد نلتم الأمنياء قصيدوا حمدا الإله العالية آياته شافية وهو المعاد وذو الثناء الوافية ثم ينادي الساجدا يا ربي جد راضيا ينادي اشفع يا حبيب يا صفوة الأصفياء وسل طعام يروم عاصيا يا صفوة الأصفياء صلوا على من على فوق السماء راقيا هذا حبيب غدا عنا يا ربنا عطف علينا قلبه زاكيا واغفر لنا ختام مسكيا يا مجيب الداعية بالأسرار ذاكيا واغفر لنا ختام مسكيا يا مجيب الداعية بالأسرار ذاكيا واختم لنا ختام مسكيا يا مجيب الداعية بالأسرار ذاكيا لما نظر الفكر من دار أصحاب محمد يدي يقول هذا وجهت يا الله متوسل بسيدنا حبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي به مشكورا وفعني به معلوم وعمل في العمل مقبول وتوجه بالتوجهات الخالصة وصلات الموصولة اللهم يا من لا تتوجه لا ولا فدعه الظافر على باب عزتك حتى الرحال الأغشام من الفيوضات الغامرة هذا وجه إليك ويشعر وسائر إليك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين المصلي وتسلم عن الكذات الكاملة مستودعي أمانتك وحافظ سرك وحامل رؤية دعوتك الشاملة ألا بلا كبارك محمد كل خاصة بشرف الأخبار في كل موطن من موطن قربي ومزار قاسم أمدادك في عبادك وساقيك وسير شرفا لذلك سيد الكونين وشفي الثقلين العبد المحبوب الخالد المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وحضرة الغرابي من أحبابي اللهم إنا نقدم منك جهاد النبي الكريم ونتوسلك بشر المقام العظيم أن تنحفظنا في حركاتنا سكناتنا بعين عناية
عنايتك وتحفظنا في جميع دورنا تقلبتنا في جميع رعايتك وحصين وقايتك وتبلغ المشرف القرب إليك ولا هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا وتحرك في من نياتنا وأعمالنا تجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين في طريق تمام سالكين الحق واقف المهد والهدك من الحافظين اللهم إن لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا واظلمنا جميلة ويوسلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك برسولك المجابي من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء وأن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما من تجعلنا من صراط الحبيب ووازره وله وظهره وعلم بقرنك وشرف وجد أولادنا ووالدنا وعلى قطرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومنهم في جميع الجهات وأدب براية النقيم في جميع الأقدار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا مأثورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي إلينا المدينة واغفر للمذنبين تقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وسد العدل ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيد من عندك ناصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا اجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا في هذه المكين والذنوب والخطايا في العمل طاعتك والصدق في خدمتك قائمين لا توفيتنا فتوفنا مسلمين ومؤمنين إذا توفيتنا فتوفنا مسلمين ومؤمنين لا توفيتنا فتوفنا مسلمين ومؤمنين خير أجمعين وسلم على هذا الحبيب المحبوب الذي جسد الروح الغرب عليه وسلم من سبب آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. Amma ba'du, alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa berikan kepada kita limpahan nikmat dan karunia-Nya, bil khusus masih Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita iman dan Islam dan kesehatan, keafiatan. Salawat dan salam seterjuhan terlimpah kepada junjungan kita, sandaran hati kita, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, para sahabat, para pengikut beliau hingga akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan cerita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat di perang Khandaq. Sebagaimana kita ceritakan minggu yang lalu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat itu bergotong royong untuk membangun Khandaq, membangun parit yang mana tujuannya itu untuk menjaga kota Madinah daripada serangan musuh, yang mana di situ bisa menghambat serangan musuh dengan adanya parit yang lebarnya lebih daripada 4 meter. Diceritakan bahwasanya keadaan kaum muslimin dalam menapuk ataupun menggali Khandaq ini sangatlah memprihatinkan, karena ketika itu masih dalam keadaan masa paceklik sehingga banyak kaum muslimin yang kelaparan. Diceritakan bahwasanya Sayyidina Anas berkata ketika itu orang-orang Khandaq itu dibawakan dengan gandum yang mana gandum tadi dipenuhi oleh 2 genggam tangan. Nah, jadi 2 genggam tangan, 2 genggam telapak tangan itu dipenuhi gandum. Nah, lalu akhirnya dimasaki gandum ini yang dipenuhi 2 telapak tangan ini dimasaki dengan minyak yang minyaknya itu sudah berubah. Ya anggaplah minyak apa jorong, minyak kulanjar, minyak apa itu namanya, berubah minyaknya dah. Nah, keadaan lagi sudah kada bagus lagi. Nah, lalu akhirnya dihidangkan kepada para sahabat Rasulullah yang sedang bergotong royong menggali lubang, menggali Khandaq tadi.
Dan ketika itu keadaan sangat lapar. Dan rasa daripada minyak yang sudah berubah tadi itu sangatlah tidak enak. Sehingga sampai itu ada terasa baunya. Nah, tapi ya karena kelaparan itu dimakan aja. Abu Talhah berkata, kami mengadu kepada Rasulullah SAW tentang kelaparan saat bergotong royong menabuh khandak ini. Lalu akhirnya kami mengangkat bahwasanya di perut kami ini terikat batu. Nah, jadi ya Rasulullah, kami ini kelaparan, maka katanya di perut ada batu terikat, masing-masing beikat batu karena kelaparan. Lalu Rasulullah SAW ketika mereka mengadu seperti itu, Rasulullah membuka baju juga. Ternyata Rasulullah mengikat 2 biji batu, artinya lebih lapar. Nah, jadi sahabat seperti batu, Rasulullah mengikat 2 biji batu, lebih lapar artinya daripada keadaan buah nikah. Nah, di dalam pertengahan, dalam saat-saat menabuh khandak ini, Allah Subhanahu wa taala munculkan salah satu tanda daripada tanda kenabian Rasulullah. Allah taala munculkan mukjizat Rasulullah yang mana diriwayatkan bahwasanya Jabir bin Abdullah itu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan lapar sekali. Lalu Sidin menyembelih binatang ternak. Si Jabir bin Abdullah ini dan Sidin dan istri Sidin memasakkan 1 sa' daripada gandum. Kemudian mendatangi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara sembunyi-sembunyi agar Rasulullah ini datang kepada satu kelompok daripada sahabatnya. Nah, artinya apa nih? Kata kau banyak karena 1 sa' aja. Kata kau berataan menabung ini dapat makanan. Cuma kada turun lagi si Jabir bin Abdullah ini melihat Rasulullah kelaparan. Tapi Rasulullah habis itu berdiri mengumpulkan semua orang yang ikut gotong royong di perang Khandaq tadi, dan jumlahnya itu kurang lebih 1000. Dengan mukjizat Rasulullah, 1 binatang ternak yang disembelih, Allah taala alam itu binatang ternak apa ini kada diceritakan, entah ini sapi kah, kambing kah, unta kah. Dengan mukjizat Rasulullah, akhirnya apa? Semua orang yang dikumpulkan Rasulullah tadi kurang lebih 1000 orang semuanya makan dan kenyang. Bahkan masih tersisa di panci tadi daging yang dimasaki tadi tertutup seperti sebelumnya. Dan adonan roti pun sama, kada berkurang. Nah, mukjizat Rasulullah. Dibawakan tadi makanan tadi, daging ada, habis itu roti ada. Ternyata apa? Adonan rotinya kada berkurang dan dagingnya pun kada berkurang. Di panci itu sama aja, padahal sudah dimakan oleh Rasulullah dan 1000 sahabat Nabi. Ini merupakan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi datang saudarinya Nu'man ibn Bashir dengan segenggam daripada tamar ke Khandaq, ke tempat orang menabuh Khandaq tadi, agar bisa dia memberi makan bapaknya dan saudaranya. Lalu akhirnya dia melewati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah meminta tamar yang ada di tangan tadi, yang di genggaman tangan tadi. Lalu akhirnya Rasulullah menebarkan kurma tadi di atas pakaian, dan Sidin akhirnya memanggil orang-orang yang ada di Khandaq sehingga mereka semua tadi makan kurma tadi, dan kurma tadi ternyata malah bertambah. Nah, jadi sampai akhir-akhirnya semua orang-orang Khandaq ini bisa memakan kurma tadi. Nah, ini mukjizat Rasulullah juga, yang segenggam lalu akhirnya apa? Bisa dimakan oleh 1000 sahabat Nabi. Di anak Sidin di atas pakaian. Bakurang kada bertambah ya. Nah, itu merupakan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bahkan ada lagi yang lebih besar daripada dua cerita ini, seperti yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari radhiyallahu taala anhu daripada Sayyidina Jabir. Sayyidina Jabir berkata, nah, ketika itu di perang Khandaq kami menabuk ataupun menggali Khandaq ini. Tiba saja ada sejenis gundukan tanah. Jadi orang Bahari itu alamatan. Ada gundukan tanah tak tinggi pada yang lain. Dan ini sahabat tidak mampu untuk menghilangkan gundukan tanah tadi. Lalu akhirnya apa? Sahabat mendatangi Rasulullah SAW dan berkata, inilah gundukan tanah yang ada di Khandaq. Artinya mengadu lawan Rasulullah. Lalu Rasulullah, apa? Aku turun. Kemudian Rasulullah berdiri dan perut beliau diikat dengan batu. Karena di situ kurang lebih kami, kata Sayyidina Jabir, dalam keadaan tidak makan, itu dalam keadaan tidak makan itu kurang lebih 3 harian sudah. Lucu tuh kalau lagi mencurahkan gundukan tanah itu. Lalu Rasulullah sidin turun sambil mengikat perut beliau dengan batu. Kemudian Rasulullah mengambil cangkul dan memukul gundukan tanah tadi. Tiba saja ternyata gundukan tanah tadi menjadi pasir. Pasirnya mudah diurai. Nah, ini mukjizat Rasulullah SAW. Dan menunjukkan bahwasanya Rasulullah ini mempunyai kekuatan di atas rata-rata manusia. Orang 3 hari itu sudah kada makan tak lagi dah. Nah, Rasulullah sini masih kawa menghancurkan gundukan tanah. Kemudian Barra berkata, manakala di perang Khandaq terdapat juga suatu batu yang tidak bisa dihancurkan para sahabat. Lalu akhirnya sahabat mengadu kepada Rasulullah SAW dan Rasulullah datang membawa cangkul. Lalu kata Rasulullah, Bismillah. Kemudian Sidin pukulkan cangkul tadi. Kemudian Sidin berkata, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. U'titu mafatihah Syam. Wallahi inni la anzuru qusurah al-hamra as-sa'. Aku diberikan kunci Syam. Demi Allah, aku sekarang sedang memandang singgasananya, istananya yang warna merah. Rasulullah diutus dia Bismillah aku diperdatangkan kunci Syam dan aku sekarang melihat istana di Syam itu berwarna merah ya Rasulullah. Kemudian Sin memukul yang kedua. Kemudian lagi berkata, Allahu Akbar, u'titu Faris. Wallahi inni la absuru qasral madain al-abyad al-a'la. Ujar Rasulullah, Allah Maha Besar, aku diberikan pula kunci. Aku diberikan juga Persia. Wah, ini jadi Iran dan Irak. Demi Allah, aku telah memandang istana di Madain itu berwarna putih. Sekarang. Kemudian Rasulullah SAW berkata lagi Bismillah. Dan Sidin mengambil sisa daripada batu yang belum dihancurkan, lalu berkata Allahu Akbar, u'titu mafatihal Yaman. Wallahi inni la absuru abwaba San'a min makani. Demi Allah, kata Rasulullah, dan Allah Maha Besar, aku diberikan, kata Rasulullah, kunci Yaman. Dan demi Allah, aku telah memandang pintu-pintu San'a sekarang itu daripada tempatku. Nah, ini isyarat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan diberikan kemenangan sampai ke Syam, sampai ke Persia, bahkan sampai ke Yaman. Dan itu terbukti setelah Rasulullah berpulang ke rahmatullah. Akhirnya apa? Di zaman Sayyidina Abu Bakar Persia itu ditaklukkan. Di zaman Sayyidina Umar Syam itu pun juga ditaklukkan. Bahkan di zaman Rasulullah Yaman itu sudah ditaklukkan. Nah, jadi mukjizat daripada Rasulullah SAW. Nah, satu pelajaran di kita di sini, Sidin diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu sehingga bisa mengetahui sesuatu yang akan datang. Nah, ini Allah Subhanahu wa taala yang memberikan ini sesuatu yang gaib, cuma gaibnya itu idhafi. Nah, lain gaib hakiki. Memang Rasulullah itu Sidin
diberikan Allah Ta'ala ilmu ghaib na idhafi. Nah ghaib na hakiki itu hanya Allah yang tahu. Nah memang di Quran dinyatakan jika aku mengetahui sesuatu yang gaib, kata Rasulullah, maka aku tidak akan mendapatkan apapun daripada keburukan. Memang Rasulullah sendiri tidak mengetahui sesuatu yang gaib, namanya gaib itu hakiki. Nah hakiki itu hanya Allah. Nah idhafi itu bisa diketahui oleh Rasulullah. Di antaranya sesuatu yang akan datang atas izin Allah sendiri mengetahui. Dan ini pelajaran biasa kita bahwasanya di samping di sini Rasulullah itu melihat dengan kasyaf yang dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Sidin di sini orangnya menunjukkan bahwasanya Sidin orangnya itu optimis. Nah, ini optimis Sidin. Tafaul itu orang boleh-boleh saja. Tafaul itu apa? Itu kita membaca segala yang ada atau menggawi sesuatu dengan tujuan kita optimis. Nah, kada boleh itu tasya'um. Nah, kalau tafaul itu boleh. Misalnya kita tafaul, hari ini aku membuka misalnya hariku dengan baju putih, mudah-mudahan hari-hariku ini dipenuhi dengan sesuatu yang baik. Atau kan putih artinya bersih hatiku, bersih anggota zahirku dari segala kemaksiatan, bersih hatiku daripada segala kekotoran. Boleh aja. Orang bahari itu banyak tafaul. Orang bahari itu banyak tafaul. Kakanakan bahari di ngarani utuh. Tuh aja. Ngarannya ada udin misalnya, utuh udin dia. Utuh itu tujuannya apa? Tafaul artinya apa? Patuh. Nah, itu orang bahari itu supaya anak patuh. Kemudian orang bahari itu kadang-kadang kekanakan itu dimakani apa? Pisang. Tafaul juga makan pisang. Tujuannya apa? Karena pisang itu dari gadangnya, daunnya, pisangnya itu bermanfaat. Gadangnya itu kan gasan orang mati di kampung. Daunnya kalau gasan mamais apa paisan. Kemudian lagi pisangnya dimakan, kulit pisang kalau dimakan ng kambing, semua bermanfaat. Jadi harapan anak tuh supaya menjadi anak yang bermanfaat. Nah tuh boleh-boleh aja tafaul. Nah, ini Rasulullah di sini tafaul itu artinya berkaitan dengan pecahnya batu. Nah itu juga sih tafaul. Mudah-mudahan juga pecah negara ataupun pasukan yang memusuhi Sidin. Nah, karena waktu itu Syam itu sudah dan Persia sudah memperlihatkan ketidaksukaan dan permusuhan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian diriwayatkan oleh Ibnu Ishaq daripada Salman Al-Farisi, ketika itu Madinah dikelilingi tanah yang dipenuhi batu serta gunung dan kebun-kebun daripada kurma dari segala sisi kecuali sisi utara. Dan Rasulullah SAW mengetahui bahwasanya serangan musuh ini pasti lewat utara. Karena mereka kada kawa kecuali lewat utara. Kalau lewat gunungan ya tangale sudah berapa menghabiskan tenaga gitu naik gunung. Lewat kebun kada leluasa juga, nyaman juga dikeker orang. Nah, lewat nang jalan berbatu ngalih juga pasti sudah mereka lewat utara. Lalu akhirnya Rasulullah mengambil inisiatif mengikuti Salman Al-Farisi untuk menabuk ataupun menggali khandaq. Sehingga kaum muslimin itu terus bergotong royong dalam menggali khandaq tadi. Sepanjang hari dari pagi sampai sore mereka itu sibuk menggali khandaq. Sampai malam, tapi malam istirahat kembali ke keluarga masing-masing. Sampai sempurna khandaq tadi sesuai yang direncanakan sebelum sampainya tentara daripada orang-orang musyrikin, orang-orang penyembah berhala Aram-Ram menuju perbatasan Madinah.
Dan ketika itu orang-orang Quraisy datang dengan 4.000 pasukan, sehingga mereka turun di daerah Mujtama'il Asyal, di daerah rumah antara Juluf dan Zaghabah. Jadi di daerah rumah mereka turun di situ. Kemudian orang-orang dari Ghatafan dan pengikut mereka daripada ahli Najd itu ada 6.000. Mereka istirahat juga turun di daerah Dhanab Naqmaq, sisi daripada Gunung Uhud. Lalu Allah Ta'ala turunkan di sini, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Jadi Allah Ta'ala manakala orang-orang mukmin melihat datangnya Ahzab. Ahzab ini pasukan-pasukan yang berkoalisi dari berbagai macam suku mendatangi Madinah Al-Munawwarah, dan muslimin melihat mereka hanya berkata, inilah yang dijanjikan Allah dan Rasulnya, dan benarlah Allah dan Rasulnya, dan tidak menambah kedatangan daripada pasukan Ahzab tadi kecuali menambah keimanan dan berserah mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kaum muslimin ini malah bertambah kuat imannya ketika melihat pasukan musuh itu mengeroyok Madinah Al-Munawwarah. Ayo bayangkan, 4.000 daripada orang Quraisy, kemudian lagi orang Qatafan itu 6.000, belum lagi orang Aram-Aram tadi. Nah, ada pun orang-orang munafik dan orang-orang yang jiwanya lemah. Padahal buahnya juga nih, tukang idapul nakasana kamari ini melobi supaya menyerang Madinah. Hati mereka itu mulai tergetar melihat tentara besar ini, dan berkata, wa idh yaqulul munafiqun walladzina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Dan orang-orang munafik berkata, serta orang-orang yang di dalam hatinya itu ada penyakit, tidak menjanjikan Allah dan Rasulnya kepada kita kecuali tipuan. Nah, ini sudah keadaan genting itu masih aja menyambat. Dan ngalih-ngalihnya mereka ini orang munafik. Jaka jelas orang kafir nyaman, jaka jelas orang Yahudi nyaman sesekali dipicik. Dan ini orang munafik mengaku muslim padahal hatinya kada. Nah, ini nang jadi duri dalam daging, menggunting dalam lipatan. Saraba salah, dipicik salah, diliatakan salah. Makanya mereka ini kena berada di dalam lapisan paling bawah di neraka jahanam. Jadi kerak-keraka orang munafik. Kenapa? Itu tadi sangat menyakitkan. Alahan pada orang kafir, bahkan ini bisa menjadi kena pengkhianat, menyampaikan kata-kata kepada musuh. Lalu Rasulullah keluar beserta 3.000 pasukan daripada kaum muslimin. Lalu mereka menuju Gunung Salah, dan mereka di situ menjadikan benteng gunung tadi, sedangkan khandak antara mereka dan antara kaum kafir. Dan ketika itu orang-orang muslimin dan Rasulullah itu mempunyai syiar, mempunyai yel-yel orang ini. Nah, kayak kalau orang haji ini kan syiarnya apa? Syiarnya orang haji dan umrah itu talbiyah. Nah, jadi orang udah beihram masuk Mekah itu sunat dengan mengucapkan talbiyah. Nah, jadi talbiyah itu ada di halaman Masjidil Haram aja kada. Talbiyah itu mulai memakai ihram sudah bertalbiyah. Nah, mulai mengambil miqat di Jeddah itu sudah mengucapkan labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Nah, sampai bertahallul. Tahallul selesai talbiyah. Kayak tujuh haji. Mulai kena mengambil miqat, mengambil niat ihram. Nah, habis itu disunatkan juga talbiyah sampai selesai musim haji. Nah, bila sudah selesai ihram, hanya rampih disunatkan bertalbiyah itu. Nah, ya labbaik Allahumma labbaik. Mudah-mudahan kita bertahan diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk pergi berhaji ke Baitullah. Akhiri kita melihat orang-orang yang tulakan kan. Apalagi mun sudah pernah tulak, hendak tukang lagi tulak. Amun sudah pernah tulak haji itu kita malah rasa rawan hati pas hari raya haji.
kalau nang orang kada belum haji itu biasanya rasa rawan hati itu pas raya fitrah. Nah, gitu. Karena di situ kan kumpulan keluarga, lebaran lah kita. Tapi kalau orang pernah haji itu rasa rawan hati itu pas raya haji. Kenapa keingatan? Dan pasti di situ ada perasaan hendak lagi sama-sama wukuf di padang Arafah. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan wukuf di padang Arafah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Lalu mereka yel-yel kaum muslimin dan Rasulullah apa? Hamim la yunsarun. Hamim la yunsarun. Hamim la yunsarun. Hamim. Nah itu kan salah satu huruf daripada huruf muqatta'ah yang ada dalam Al-Qur'an. Hamim, alif lam mim, yasin. Nah, la yunsarun, mereka itu tidak akan ditolong oleh Allah. Artinya apa? Ini merupakan sebuah doa dari kaum muslimin. Mudah-mudahan mereka kadang mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga mendapatkan kekalahan. Kemudian Rasulullah menjadikan Abdullah bin Ummi Maktum perwakilan sidin di Madinah dan memerintahkan perempuan dan anak-anak berada di benteng Madinah. Nah, manakala orang-orang musyrikin hendak menyerang muslimin dan menyerang Madinah, sudah sampai di perbatasan Madinah, mereka mendapati ada parit yang terbentang 5 kiloan 5 kiloan paritnya tuh yang di daerah utara tadi yang menghalangi mereka dan antara kaum muslimin dan antara Madinah, sehingga mereka akhirnya mengepung kaum muslimin bersiap-siap menghadang kaum muslimin itu keluar daripada Madinah. Kenapa? Karena Khandaq ini merupakan sebuah strategi perang yang belum pernah diketahui oleh orang Arab. Jadi bingung kayak apa caranya memecahkan. Jadi ini merupakan suatu hal yang masih belum mereka ketahui, sehingga sedikit pun mereka kada terpikir ternyata sahabat dan Rasulullah SAW mempunyai trik seperti ini. Lalu kada kau memecahkan kayak apa caranya? Sehingga akhirnya orang-orang musyrikin itu berkeliling di sekitar Khandaq tadi sangat marah. Sudah hendak kalah ini kan, darah sudah panas, ternyata kata kawa ada gerigitan benarnya lagi. Mencari-cari titik lemah supaya bisa masuk ke daerah kaum muslimin. Tetapi kaum muslimin selalu berkeliling di situ sekitar Khandaq tadi, patroli. Ketika ada orang-orang musyrikin mendekati, mereka langsung melemparkan anak panah ke arah musuh tadi. Sehingga kada kawa mereka mendekati, kada wani mendekati Khandaq tadi. Sehingga kada kawa hendak maulah serangan ke kaum muslimin atau maulah cara atau maulah sejenis jembatan supaya kawa menyeberang kepada kaum muslimin. Gagal pulang. Kayak apa caranya aja? Beparak sedikit di onteng orang. Dan pendekar-pendekar daripada Quraisy ini nang jagau-jagau ini tambah marah. Baganaan sini jaga kita aja. Orang jagau Allah. Ada manfaat kalau kita di sini datang sudah siap yang betimpas. Ternyata seperti itu. Menunggu di sini jaga kita aja sambil mengepung nih. Nah akhirnya karena kada tahan dan itu bukan karakter mereka menunggu nih. Akhirnya ada beberapa pasukan khusus nang ahli nang jagau. Di antaranya di situ Amr ibn Abdud dan Ikrimah bin Abi Jahal dan Birar bin Khattab dan yang lainnya. Mereka mencari-cari tempat yang sempit daripada Khandaq itu. Nah, dicari-carinya celah, dikelilinginya, sehingga bisa menerobos dan masuk sudah mereka ke arah rawa di antara Khandaq dan Salah. Lalu Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu keluar bersama para sahabat, beberapa para sahabat bersama satu pasukan dari kaum muslimin, sehingga bisa menguasai lubang yang telah mereka terobos dengan kuda tadi. Nah, ketika itu langsung dihadang oleh Sayyidina Ali. Amr bin Abdi Wud ini kada terima.
orangnya jago, kenal orangnya Ammar bin Abi Wud, dan mengajak siapa di sini yang berani perang tanding lawan. Jadi bahar itu ada perang tanding dulu sebelum perang nang berkecamuk. Jadi mengajak mubarazah, siapa di sini nang wani? Adakah? Kadeda nang waninya di sini melawan aku aja. Langsung dengan bahasa nang menekan, bahasa nang pencari permusuhan. Lalu akhirnya Sayyidina Ali diwakilkan untuk melawan Ammar bin Abi Wud tadi dalam perang tanding. Dihikayatkan di situ sahabat terdiam karena Ammar bin Abi Wud ini orangnya itu tadi dasar terkenal jago, kanal panjang besar. Kalau tahu bisa 2 meter sekolah nangis gitu. Iya, sahabat itu sempat terdiam dia. Dan ketika Sayyidina Ali ini mengajukan diri hendak melawan, Rasulullah itu meyakinkan lagi, bujurkah kan hendak melawannya Rasulullah? Bujurkah? Tapi Sayyidina Ali tetap pada gantar sini. Dan masing-masing yang biasanya orang Arabnya ada syairnya, masih syair mengeluarkan bahasa-bahasa yang keras, bahasa-bahasa provokatif dalam perang-perang. Karena terkenal nih orang-orang jago, termasuk orang-orang jagal orang musyrikin. Untuk menambahkan tekanan kepada Sayyidina Ali, Ammar bin Abi Wud ini turun daripada kuda, disembelihnya kudanya. Wah. Kemudian tiba disembelihnya kudanya, dicatuknya kepala kuda tadi. Artinya aku nih ganas, aku nih barbar. Barbar lain barbara lah. Ini untuk menekan Sayyidina Ali, untuk memental Sayyidina Ali. Padahal pemulih kuda seorang sembelih, catok pulang, ada untungan. Tapi nangarna anak menekan orang tadi, tadinya aku jaga nih. Kemudian Sayyidina Ali maju. Lalu akhirnya sama-sama saling meloncat, saling berperang dengan Ammar bin Abi Wud tadi. Wallahu taala alam kayak apa perangnya. Nang jelas di situ sampai saling meloncat. Ibarat wah ini itu mungkin lebih rame jika ada filmnya tuh bisa kalah nang film-film yang action tuh kalah bisa, film-film kungfu Cina tuh bisa kalah, masih saling berpedang nih, ahli pedang dua-duanya. Ada yang mengatakan riwayatnya perangnya tuh kurang lebih sejam tuh non-stop antara Sayyidina Ali dan Ammar bin Abi Wud. Jadi sahabat Nabi itu sempat panik karena kadang-kadang lihat lagi sudah nang ada tuh debu aja. Makanya apakah di tengah debu tuh sini berdua tuh. Nah cuma kalah juga masih lawan bebuan Indonesia nih kan. Nang YouTube tuh kan Tuhannya kada tanpa menyentuh nih. Sud kita kipai orang. Tuh walau tuh jurus walau tuh. Menang kayak itu tidak sudah haram. Mana ada nang kawa nang inya mentalkan tuh muridnya juga, bubuhaninya juga. Mun orang kawa dihantam orang lalu kayak alasan anu jar apa ngarannya kadada amarah bae kemenjang. Coba mun ada amarah aja, hanya terpental aja kayak itu ini. Kadada amarah aja. Musiah namanya menyerang nih orang pembunuh berdarah dingin, ya kan bisa amarah. Mau apa? Pengungsi itu hanya ada amarah aja. Jadi sejam sahabat itu sempat panik gitu loh. Apa keadaan Sayyidina Ali ini karena terkenal orangnya jago banget, Ammar bin Abi Wud. Ternyata setelah sejam ranai, hilang debu, muncul Sayyidina Ali membawa kepala Ammar bin Abi Wud. Oh, ini asik jaka ada penyanyi. Jaka ada videonya bahari itu. Bahari kan ada mau lagi konten kreator. Cuma di film makan itu ada Sayyidina Ali dengan Ammar bin Abi Wud menenteng kepala Ammar bin Abi Wud. Di situ Sayyidina Ali membuat keluar syair dari mulut Sayyidin, panjang syair-syair. Di antaranya anal ladzi sammatnil ummi Haidar.
Akulah dia Sayyidina Ali yang telah diberikan nama, diberikan julukan oleh ibuku sendiri sebagai seorang Haidar. Haidar itu apa? Yaitu anak singa. Aku ini anak singa aja Sayyidina Ali. Mamaku seorang menjuluki itu. Artinya wajar jika kalah. Melihat Amr bin Wud ini sudah penggal kepala, nang lain pancat, bukan melain kedua di benani, nang paling jagaunya sudah. Cuma kan ada Dapang Rawa Rontek lah di situ, Jakarta Rawa Rontek di situ tuh, tersambung. Maka ada dagesanya di Indonesia aja ada Rawa Rontek ya, Pancasona itu di Indonesia aja, nang bisa bersambung, nang hidup pulang. Pancasona itu sama. Bila ada angin hidup pulang. Ikrimah bin Abu Jahal nang ikut dalam pasukan Amr bin Wud tadi buka juga ketakutan sampai tombaknya Ikrimah tadi tak tinggal di sana. Nah, kaum musyrikin berusaha dengan berbagai macam usaha untuk menyerang Khandaq tadi, menerobos parit tadi dan membangun sebuah jalan itu selalu berusaha, tetapi setiap mereka berusaha kaum muslimin langsung menghadang, langsung menghujani orang-orang kafir Quraisy tadi dengan anak panah dan langsung menghadapi serangan mereka, sehingga setiap kali mereka melakukan usaha tersebut, usaha mereka itu selalu gagal. Nah, sampai di situ dulu kisah kita malam hari ini. Insyaallah kita sambung lagi minggu ke depan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره مقداره العظيم. من الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. اللهم بلغ وتقبل واجعل ما قرأناه من سورة الفاتحة وسورة الفاتحة لما أغلق وغير من الخيرات هدية دار ورحمة النازلة بركة شاملة نقدمها ونهدينا حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سنار ويا آبائي وإخوان الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. سنار ويا علماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين. سنار ويا من ضاج ومقارب من أمات المسلمين سمتك فعامة من لهم زائر ولا زائر. سنار ويا آبائنا ولأماتنا أخواننا وأخواتنا والزوجين والزوجاتنا أجلادنا وجداتنا ولجميع مشايخنا ولمن عبد وسنة لمن أوصانا وصينا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت مغفرة بعد الموت. اللهم هون عنا في سكرة الموت النجاة من النار وعافنا حساب من العذاب ونصيبا من الجنة ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع في مقامنا لا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.